Gardd Gudd Plas Cadnant gan Ceinwen Davies. Ysgwni faint ohonoch sy'n gwybod am Gardd Gudd Plas Cadnant a'r Gwrdd Mhorthaethwy Ynys Môn. Mae'n werth ymweliad ar unrhyw adeg o'r flwyddyn ac yn wir mae'n werth taith arbennig. I roi ychydig o gefndir i chi. Mae afon Cadnant yn llifo i'r fennau ychydig latheni tu allan i dref Mhorthaethwy ar y ffordd tuag at Bymarus. Cyn codi pont y borth yn 1826, dyma oedd anheddfa'r ardal, gyda fferi yn croesio Fangor i Ynys Môn a glanio yma. Fe'i gelwid yn fferi'r esgob, gan ei bod yn cludo'r esgob yma ac yna ymlaen i Bymarus. Mae olion o fodolaeth pobl yn Cadnant o'r oes efydd, yr oes haearn ac oes yr Rhufeiniaid. Credir fod Gerall Gymro wedi galw heibio gyda archesgob Caergaint i geisio recriwtio milwyr ar gyfer crwsad a rhyfel sanctaidd. I ddod yn nes at ein hamser ni, prynwyd y safle ddechrau'r 4yd ganrif ar 15 gan John Price, gŵr lleol cyfoethog, a gododd y plasti o flaen tŷ fferm bychan a'i alw'n Plas Cadnant, ac fe greodd erddi o gwmpas y plas a ddeinau bobl yn ei gweld. Wedi marw teulu John Price, prynwyd y stad gan ddilyniant o bobl eraill nad oedd ganddynt fodd i'w chynnal, ac fe aeth yr adeiladau allanol yn adfeilion ar gerddi'n tyfu'n wyllt. Yn 1996, gwelodd Anthony Taverner, ffermwr gyda diddordeb mewn garddio a chadwraeth, y stad a gwirionir ni, ac fe'i prynodd. Aeth ati'n syth i atgyweirio'r lle, gan ddechrau gyda rhai o'r adeiladau allanol, a'i troi yn 2 gwyliau mwyn cael incwm i wneud y gerddi. Roedd y gwaith a wnaed ar yr adeiladau'n chwythus dros ben, gan ddefnyddio deunyddiau traddodiadol gyda llawer o gerig, llechi a choed derw. Cyflogwyd seiri maen a chrefftwyr lleol i wneud yr holl waith. Dros y blynyddoedd bu Anthony a'i weithwyr yn ddiwyd yn adfeddiannu'r gerddi, ac o'r flwyddyn 2000 fe agorwyd i'r cyhoedd. Wrth ddadorchuddio'r ardd furiog, a oedd wedi ei gorchuddio â chwyn trwchus a choed masan wedi tyfu'n wyllt, y sylweddolwyd beth oedd ynghydd o ddiw tanynt, ac o dipyn i beth ffurfiwyd yr ardd enfawr, gyda'r coed congial sy'n sefyll fel milwyr o boptu'r llwybr. Rhan fechon o'r ardd yw hyn, gan fod gwlau blodau i'w cael ar sawl lefel a garllysiau. Gwaith mwy agniol fyth oedd clirio'r goedwig sy'n arwain i lawr at afon Cadnant. Mae'r goedwig yn le hynod o ddiddorol, ac erbyn hyn mae'n bosib cerdded ar sawl llwybr drwyddi, ac os byddwch yn lwcus, efallai y gwelwch y wywer goch. Datblygiad gweddol ddiweddar yw'r ystafell fwyta eang sy'n edrych drosodd ar yr ardd. Yma eto cyflogir gweithwyr lleol a gweinir bwyd cartref gyda'r cynnyrch wedi'i dyfu'n lleol. Peth ohono o erddi Plas Cadnant. Yn wir, rhai blynyddoedd yn ôl planodd gangen Mhorthaethwy o Ferched y Wawr goeden onen ar fin y ffordd tuag at y maes parcio. Mae Anthony Taverner yw longyfarch ar ei gampwaith yn adfer yr ardd a'r adeiladau Plas Cadnant, ac wrth gwrs mae wedi ennill sawl gwobr yn ei dro gan gynnwys gwobr Cymru wledig am yr ymroddiad a'r adferiad creadigol i Plas Cadnant a'r gerddi. Fel y dywedais, mae'n werth dod am ymweliad ar ardd. Daw rhai yma o bob rhan o Brydain ac o Ewrop a thu hwnt. Mae'n agored y rhan fwyaf o'r flwyddyn, ond yng nghau ar ddydd Sadwrn i wneud gwaith cynnal a chadw. Mae rhywbeth i dynnu'r llygaid ar adegau gwahanol, fel y miloedd o eirlysiau ddechrau'r flwyddyn, yna'r cennin Pedr a chlychau'r gog, wedyn yr holl flodau'n yr haf, a'r lliwiau hydrefol bendigedig ar ôl hynny.